Joto no lamchak sao Rajaha ni Khupo channel dei khe ye. Aini mung khe Dobin Chongpreng se, Mizoram, Assam, Tripura, Manipur, Indian phathar tongnai Bangladesh sector. Tini nang buskang wo kauthai thai ni sani hing ye phaimo khe bo se. Tini chung si ou joto Hojagri state level ni 32 Hojagri yo chung thannglai nai. Are phi phano joto nai phainai rao, tini yo ang ma samo khe, nougkha salthamma tini yo kathaoh phaimo. Tini yo Unakoti district, North Tripura wo net kroimo chung si ou. Abo net kroimo dei yo no tini yo ha wo gondogol ongmo rao chung si ou. Mami khe laithanma Pechatol wo, Panisagar wo gondogol ongmo abo ni tui ye. Are bo ye chung horja aichu ai khrih kla broi sihkhla ongnai pho ongthou. Tini yo hur chao khe ye ong ya mani khe ye, horja aichu khe thanng ya mani khe time wo, sarui phang wo, dain sning, dain chaih rao ni bsing yo joto chung program wo thanng ye hahlai mai khe ham nai. Are bo ye bangma being kaham loge hamya phano tongnai bo ye, hamyamo ni somoi abo sam bo song ye tongmo ni baoh panda wo. Mami khe chung bai chung ongphi ya phano, tini yo uaingsa bai mosoma onglai phi tongphi phano. Aro wo tre chini sahka wo phano effect baha brouh rao le khe phi tongmai ou. Are bo ye joto suh thanngnai rao pho khal ye thanngmai khe ham nai. Mami khe tini yo network kroi ong ye tongmo ni baoh panda wo kau rao le salai mai nai. Akhe aro Hojagri wo thanng mi hing ya da khe jang jang rao berai grouh ye, bodei khe tong ye, khoksi khokpeh klai phi khe, bari khe ye bodei ma rao no pho chung khal ni nang ou. Aro wo jater jat phano ongmai ou. Are bo ye tini yo chung joto suh Hojagri thanngnai rao le Hojagri stage wo joto salang khe ye sa tong sning somoi bai jo wo khroh khe souhmai khe ham nai hing ye ma choung ou. Are bo ye lama lamphi langkoi rao wo hah ya mani khe ye aro thanng khe ham nai hing ye joto no ma siri phi ou. Aichu horja, tini yo lama being thing rao wo je thing bai thing bathaoh bathih khe hah khe, aboro wo bangma brouh ni thing yo sning ya mang khe kau je maimo song ye, aboro jater jat ongmai ou. Are bo ye keha mela ba, aro mela bsing yo se phi hur chao kroi ongphi pho. Are bo ye dera ye thanng pho le maha pho keha pho khe mai ya. Ang khe boro no chung betha khe aro wo jati songha pho ongpai ya bo ye lama rao wo pho. Are bo ye chung khal yag nai nang ou. Are se joto no bo aini video nching yo ma sirimo le bo se. Mami khe bodei ma keha program ong khe bangma brouh lama lamphih yo nung chá khe ye hur chao ongsao tongnai pho tongnai bo ye. Mami khe aro wo Panisagar wo gonthona ongmo phano tini krung wo se net kroi ong ye tongmo ni baoh panda wo joto no ma siri phi mi se. Khakchang ha joto no. Tini Pechatol nching Masmara souh ya ha wo boro rao phano, brouh le pher naimo pho tongnai ong baoh ye bari khe chung khal ni nang ou. Kau lam sa thing yo being sasu lama rao wo song khe, abo dei ma rao no pho betha khe chung keha careful ong ni nang ou. Akhe chung khal ni nang ou, kau samo lam samo nching yo phano, saoh ni para kho wo tongmo dei khe ye kau sa ya mani khe keha respectfully khe kau sa ni nang ou. Uaingsa kau bai khe bono bodrota hingmo ma no chung snung ni nang ou, nouh ni baihkhouh khe. Khakchang ha joto no bo asuh aini video nching yo nang no sirimo, akhe nang no sa ye ma khnarimo, himba ang simo rungmo ongmo ni kau ya. Are bo ye boro wo ang kau samo no kroi deramo tong khe nang joto no ang khoma saing ou. Chamo jong khe joto nang ong prok lai nai hing ye nang no ma siri phi ou. Rajaha ni Khupo bai nang krung ye tong di, tre buskang video kta mai saoh nai ni baoh panda wo.